yang bot dia ada di atas rumah guys. Lepas kena bencana tsunami. Wih, tinggal lah. Destinasi pertama kita sudah sampai di Lampulo. Tempat ni adalah di mana bot selepas tsunami sadai di atas rumah. So bot ni ada sejak dari tahun 2004 guys. Mari kita go, kita tengok, explore. So Syam, Dia sudah jadi satu landmark tau. Tengoklah macam mana tsunami yang besar bawa bot nelayan ni. Woi, panjang lah. Parking tu di atas rumah. besar pula bot itu. Panjang lagi tu. Kenapa? So dia sudah jadi satu landmark dan tempat tarikan pelancong lah guys. Sini pun ada jual-jual rokok, ada jual novel. Logornya Provinsi Aceh. Ini nanti beli ya. Ada jual opak. Opak, ya. Makcik tu ada jual opak juga. Misteri dan keajaiban. Kapal di atas rumah Lampulo Banda Aceh. Inilah kapal atas Lampulo. Guys. Servis. Ini ada opak yang juga sama. Inilah gambar asal 2004, 26 Desember 2004. Gambar asal ya. Ini atas rumah. Yang sekarang ni sudah diubah lain lah. So. Oke, kita mulai sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat datang tuan dan puan, pakcik dan makcik daripada Malaysia. Alhamdulillah sudah sampai di Kampung Lampulo. Lampulo. Ya, Lampu. Saya Salmi Hardianti, hari-hari saya bagi penerangan di sini untuk pelancong. Dan alhamdulillah petang ini Allah mempertemukan kita di tempat yang pernah berlaku gegap dan tsunami pada 15 tahun yang lalu, lebih tepatnya pada tarikh 26 Desember 2004. Dan itu menjadi catatan sejarah untuk kami semua, terlebih lagi yang mengalami dan yang kehilangan keluarga, karena masa itu ibarat macam nak kiamat. Kita belum pernah rasa gegar sekuat itu. Berdasarkan informasi dari Museum Tsunami, gegarnya 9.3 skala Richter. Subhanallah, ibarat kita macam nak masuk ke dalam tanah ni, jalannya retak, kemudian bunyi, dan orang pun dalam kondisi panik, macam petanda kiamat. Masing-masing berfikir macam mana nak selamatkan diri sendiri. Bahkan seorang ibu dah lari, anak dia tinggal, seorang ayah lari, anak isteri tinggal. Karena masa itu memang kita tak ada amaran dari kerajaan, tak ada persiapan, orang semua dalam kondisi ketakutan dan panik. Nah, jadi selepas gegar, ingatkan tak ada lagi musibah. Ada yang balik masuk rumah, ada yang balik jualan ikan. Sebab di sini hari-hari pekerjaannya jualan ikan dan nelayan. Mungkin tak heran masa tuan puan lalu dekat sungai sana banyak kapal. Itu namanya Kurung Aceh. Kurung artinya sungai. Nah, jadi di sanalah hari-hari kapal nelayan didocking sebelum dibawa ke laut. Salah satunya kapal yang ada di depan tuan puan sekalian menjadi bukti betapa dahsyatnya ombak tsunami pada masa itu. Dia terangkat ombak sekitar 1 km dari tempat asalnya. Memang kapal ini rosak, belum pernah dibawa ke laut karena kapalnya masih dalam masa perbaikan. Nah, jadi masa tu orang-orang di kawasan dekat sini, mereka tak perasan ada tanda air surut selepas gegar. Itu ada hampir gegar dan tsunami ada masa 20 minit. Masa tu orang tak tahu. Bahkan ada yang kutip-kutip ikan sebab air kering, ikan banyak. Jadi semua yang kita kutipkan tadi tak ada sempat lagi lari. Karena dalam hitungan detik saja air setinggi pukul berapa? 45 kaki. Subhanallah, macam mana kita nak berenang air setinggi itu. Bila kita berenang pun tak boleh karena kapal dekat sungai dia langgar, kemudian apa dia pokok-pokok yang tumbang, apa semua segala semua terangkat lah. Jadi kita nak berenang pun tak boleh. Jadi masa tu kita berenang, kita selamat bukan kerana kita boleh berenang, tapi Allah masih bagi umur, jadi Allah berikan keselamatan. Tapi kalau sudah ajal memang kita tak boleh elakkan. Nah, jadi orang di kawasan dekat sini, qadarullah mereka sempat naik ke rumah puan yang di bawah kapal ni. Masa tu belum ada kapal, dia orang naik ke atas sebab rumah puan ni ada tingkat 2. Ini salah seorang rumah orang kaya, suami dia kerja di perusahaan minyak di Medan. Masa tu suami dia tak ada dekat sini, yang ada isteri dan anak-anaknya. Jadi semua yang naik ke atas tu adalah jiran Puan Abbasiah. Masa di atas pun air mungkin tinggi, sudah sepagas leher.
Nah, jadi air tsunami itu ibarat macam air belerang, dia bau, panas dan hitam warnanya. Bila tengok mayat tsunami hitam, jadi air tsunami-nya pun hitam. Jadi begitulah air. Tapi kuasa Allah mayat tak busuk dan tak bau dan tak bawa penyakit. Itulah kuasa Allah. Begitu banyak mayat semua di mana-mana, kita jalan ke mana-mana semua mayat. Dan mayatnya subhanallah, ada yang putus leher, putus kaki, putus tangan, pakaian tak ada lagi, sudah hitam-hitam. Macam mayat terbakar hitam warnanya semua. Jadi begitulah, kita tak boleh cam lagi yang mana keluarga kita, yang mana saudara mara kita, semua sudah tak boleh kita identify lagi. Semua dikubur di makam masal. Nah, jadi kembali ke cerita tadi, orang yang naik ke tingkat 2 tu, mereka sudah pasrah sebab air makin tinggi, sudah sebakas leher. Jadi sebab air dah tinggi, mereka tak lari lagi, semua sudah berserah diri kepada Allah Ta'ala. Ingatkan mungkin macam kali terakhir jumpa, mereka sudah menangis, minta maaf, semua sudah berserah diri. Tiba-tiba kapal ini daripada sungai berhenti depan mereka. Ingatkan ada orang sengaja datang nak tolong, macam bantuan atau tim penyelamat datang. Jom, Papa sudah datang, naik semua kapal. Mereka masuk kapal, masa tu kapal tak jalan sebab kapal bukan dalam kondisi terapung, kapalnya sangkut. Dia sudah melekat. Jadi dia tak gerak, dia goyang-goyang macam ni. Jadi pada masa ombak datang lagi, dikumandangkan azan sebanyak 3 kali. Pada masa dikumandangkan azan, ombak tadi terus surut, dia tak sampai ke sini. Alhamdulillah semua yang masuk kapal terselamatkan 59 orang, sekali je dan tuan rumah, anak-anaknya dan jiran. Dan itu menjadi bukti tanda-tanda kebesaran Allah bila Allah kata kun fayakun. Kita boleh mengenang lagi macam ini kisah Nabi Nuh yang cipta bahtera di atas bukit. Itu semua orang masuk kapal selamat. Begitulah Allah mengulang lagi pada masa tsunami berlaku di kampung kami. Jadi kita hanya boleh memetik hikmah di balik musibah ni. Mungkin kalau tak berlaku tsunami sampai sekarang Aceh masih gaduh. Orang nak datang Aceh tak berani datang sebab kita memang negeri konflik. Macam bergaduh antar sesama Indon dan Aceh. Jadi sekarang alhamdulillah sudah ada perdamaian sehingga orang ramai datang, sudah ada gala visit Aceh, penerapan syariat Islam, menambah ekonomi masyarakat. Itulah dampak positif di balik musibah ini. Semoga kedepannya tempat ini bisa tetap menjadi heritage atau tempat edukasi untuk kita semua, menjadi pembelajaran, dan kedepannya kita menjadi hamba Allah yang lebih bertakwa. Amin. Okey, Tuan Puan ada soalan nak tanya? Dia nak tanya, satu adik di mana masa itu? Masa tu saya sedang sekolah, ada di pesantren, di asrama. Jadi masih ada umur Allah berikan. 2 hari sebelum tsunami saya ada di rumah saya di sini, ujung memang dekat laut. Jadi di sana memang hanya berapa meter dari laut, jadi tak sempat lari. Orang sana semua kena tsunami, hanya berapa persen yang tinggal. Termasuk saya masa tu, ibu pun kena, adik-beradik 2 orang. Atau Pak nak pergi haji, belum pergi, persiapan nak pergi. Sudah kena tsunami, kemudian termasuk opah dari kampung, wawak-wawak dari kampung yang berkumpul di sini dari Loksmoy datang ke sini karena kan perpisahan nak pergi haji. Jadi meninggalnya di sini semua. Jadi keluarga meninggal. Keluarga meninggal, yang sempat lari ayah saya. Dari yang di rumah ramai-ramai, 1 orang yang sempat lari ayah saya. Yang lain tak sempat lari. Ayah saya selamat sangkut di bumbung tinggi. Segitulah kencangnya air. Bumbung tinggi boleh. Ini rumahnya baru dibangunkan. Ini semua, kalau yang rumah macam ni semua bantuan dari NGO. Kalau rumahnya memang tak kena, tak hancur, ya bantuan NGO macam ni lah bentuk. Di sini akak yang sana selamat di pokok cermai. Masa tu sangkut atas pokok masa air surut, anaknya hilang juga 2 orang. Akak ini masa tu selamat di atas bumbung rumah orang, anaknya selamat dengan babynya, alhamdulillah. Itulah kami orang sini semua, dari 6,000, 1,500 yang selamat, 4,500 yang habis. Banyak yang habis dibandingkan yang hidup. Sekarang sudah banyak lagi pendatang. Kebanyakan lelaki atau perempuan yang meninggal? Itu yang kita tak tahu pasti. Rasa macam perempuan dengan kanak-kanak. Ya, bisa jadi kanak-kanak. Jadi sekarang ada yang sudah meninggal istri, menikah lagi. Jadi selesai sudah dia beritahu kita cerita-cerita tentang macam mana bot tu boleh ada di atas rumah. So kita boleh explore. Aku dengar kita boleh explore. Explore tapi ambil gambar dulu. Ambil gambar dulu lah. Okey, terima boleh. kasih. Sama-sama. Boleh tinggalkan Hisham. Kita boleh explore dulu awal-awal tanpa Hisham. Ada pula tu. Tsunami.
kapal tsunami Lampulo. Kampung Lampulo pula ni. Ingat nama kapal lu Lampulo. Ada patah rumah. Oh, kan ni bekas rumah orang kaya. Bekas rumah orang kaya tapi sudah ni lah. Ya. Cara dia cerita tu. Oh, tengok inilah ni yang besi pecah ni. Pecah ni time kejadian. So inilah dia guys. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Mangsa-mangsa yang terkorban di kampung-kampung Lampulo. Semua ada tuh di sini. Guys, mari kita teruskan naik. Kita explore rumah bot. Wih, bahaya guys. Sikit dia terantuk. Right. Oh, atas ni dia ada buat macam pameran gambar-gambar. Ini sewaktu diselamatkan lah nih, ada polis. Ini gambarnya. Ini betul gambar asli ya. Oh, ini paling jelas. Kami satu kopi itu ada jam 2 petang, siang ada anak kecil kami haus lapar, minta makan datang tidak hanya satu dan 2 tahun dah. Suka? Ada apa? Dah dapat bot dah? Jom tengok. Kita tunggu Pak Hisham. Sambung vlog Hisham. Yes, so menampaklah kan sekitar rumah ini. Kira rasanya rumah ini dah paling antara rumah orang kaya di sini, kan? Sini rumah orang kaya. Saya tengok lagi ada bathtub lah semua. Ya, ada memang dia tak buat balik lah. So dia mau kekalkan cuma ada disaster kan. Ya. Dia sudah jadi tempat tarikan lah. Ya. Jadi tempat tumpuan. So bot tu guys. Tengok Pak. Bot tu telah selamatkan berapa ni? 50 lebih? 40 lebih. 59 orang. Hah? 59 orang. Telah selamatkan 59 orang guys. 49. 59. Ni Lima 59 lah. Termasuk makcik. Termasuk si makcik ni sendiri. Ya. Ada dalam bot ni. Saya umur 45. Interview makcik. Oh. Alhamdulillah. Dari jam 9, jam 5 petang baru ditolong sama nelayan 1 hari terapung-apung. Terapung di sini ya. Sampai ke sini rumah sehabis keluarga tak jumpa. Ya sini dah gambar ni. Gambar ni. Masya Allah. Oh di sini ya. Masih selfie tu masih. Ini Masjid Ulele masjid. Baitur Rahim. Oh, ini yang di paling dekat dengan laut kan? Makcik berdiri di sini. Bot tu yang di Dari sini. ini satu persatu ke atas. Oh. Satu persatu 59 orang. Di sini 30. Sini 30. Di sana 20, 50. 8 Oh. orang Sana boleh lagi. kami tarik. Satu penjaga kapal tidur, itu turun lagi, naik sini lagi. Jadi jumlahnya 59 orang dengan penjaga kapal yang tidur itu. Yang ada di atas. Tengok wajah sudah melekat sudah. Dia apa ni? Betul stuck. Ini memang kayak gitu bautnya, bukan dipotong, memang kayak gitu buat pergi ke laut. Semua kayak gitu butuhnya. Ini asli lah ni kan. Ah. Asal dia masih asal ni guys. Ini masih asal tapi sayangnya lain ganti kan. Dulu dicat hitam, kan ada cat merah. Oh, orang cat balik lah. Dia cat balik lah. Jadi nampak ramailah orang hanyut yang waktu atas kapal dia hanya dalam laut tu. Orang yang sudah mati. Kita bantu dan Mungkin kita tolong. di sini ni semua Ini pembelajaran bagi kamu yang muda-muda. ya. Uang kamu habis, uang banyak, harta banyak, istri cantik. Kalau tak ikut kamu mati-mati. Yang cukup ikut cuma amalan kamu. Sini kau. Kenapa? Sini. Sekarang masih muda, waktu takkan saya putar balik. Banyaklah bawa bekal lama-lama, jangan lalaikan masalah.
betul Cik. Salatlah kamu, zikirlah kamu dalam dudukmu Betul, dalam makcik tu, baring. Pak. Ingatlah kepada aku, kata Allah, aku pasti mengingatmu. Saya sambil duduk baru zikir, sambil berjalan. Jangan banyak handphone. Masya Allah. Kalau banyak handphone tak ada apa-apa. Ni, Sikit-sikit Makcik. handphone sama orang. Pegang kamera saja. Sikit-sikit handphone sama orang. Tak boleh kayak gitu. Tak boleh macam. Cepat fikir cepat. Aceh banyak rumah besar-besar. Bonggak macam lancat. 15 menit habis semua. Pandang jarak, pandang dukukur. Mai berimpang putus leher, putus kaki. Terusuk kayu, ada lidahnya menjulur. Waduh. Ini Itu apa? semua kiamati syahid. Mati Jadi lemas. pembelajaran kita, rupanya Banyak mati itu tak kapan? Kapan mati dia tahu kan? Ya. Kalau secara Indonesia, kalau kapal pernah kami Aceh ini, hidup ini misal kelapa, tua muda gugur semua. Belum tutung tua meninggal, belum tutung muda. Jadi yang muda-muda ini lebih afdal amalannya. Karena masih kuat, apa pembacaannya pasti-pasti. Nah, jadi jangan sia-siakan. Dan sia-siakan waktu mudamu. Jadi Banyak macam beribadah, gitulah banyak nasihat yang beribadah. bagus. Jangan sia-sia Jangan sia-siakan hidup kita walaupun muda atau tua, jangan sia-siakan. Okey. Nasihat dia makcik. Nasihat yang amat bagus sekali dari survivor tsunami. Kasih makcik. Saya enggak dengan anak sama-sama. Saya anak 4. Kita bersama dua survivor yang selamat menaiki atas bot di Lampulo. Inilah dia dua survivor. Makcik ni. Makcik nama siapa makcik? Namanya Bundia, orang panggil saya Wak Kolak. Wak Korak. Walang Kolak ada rezeki. Ini buku saya nih, Pak lihat. Ini saya tulis buku. Saya kisah buku saya. Ini. Oh ni. Ya, ini Wak Kolak kan. Ya. Masa itu umur 55, sekarang dah 70. Maintain lah makcik. Still. Masih kuat. So guys, kami on the way menuju ke next destination dan itulah ni kawan Siamai jauhnya ada duduk. Mai, Aku terkesan katanya. terkesan apa Mai? Ha? Dunia ni sementara, jadi jangan sia-sia. Betul. Jangan sia-siakan hidup di dunia ini sebab you can go anytime, just like that.